¿Crees que conozco a todos los humanos con bigote con un traje idéntico al mío y con un gorro con la letra de su nombre al frente? Porque yo no. ¿Crees que conozco a todos los humanos con bigote con un traje idéntico al mío y con un gorro con la letra de su nombre al frente? Porque yo no.